Қытайның жаза лагердің құтылып чықшыларының бірі болған 29 жашлық ұйғыр қызы Мехригүл Тұрсын Вашингтонда гуахлық бәді. О, Қытайның миллионлыған ұйғыр вә башқы мұслымаларыны оқшаш болмаған лагерді тұтып тұрватқанлықы. Бұй әді кішілерінің жисмани вә рои жәйеттің қиын қыстаққа ұшырайдығанлықы хақыды тоқтылып, өзінің төткін ұқылатмай сора қылынығанлықыны, чашырының юлынғанлықыны. Кішілерінің шәқсиеті вә орнымызды қылчы нәзірге еліп мұқоймай, тіббей тәкшүрішлеріне бішедін өткізгенлікін әдді. Мехригүл Тұрсын үш қытын бұндақ лагерға қамалғанлықыны бүлдіріп, бұнда қиын қыстаққа ұшырашыдан өлішіні әвзел білеттім. Оның үшін мені өлтіруңла деп ялвұрдым, деді. Қытай үкіметі бұй әні кәсіби тәрбиелеш мәркізі деп атымақта. Манды бұ инсани арнымысла аяқ асты қылынған, Шарқы Түркістандығы жаза лагерда аялланы ұрып, ічігі еліп кірватқан көрінішлі. Лагерның ішіде немішлерінің болуатқанлықы кішіні текімі әнішіге салмақта. Қытайның Вашингтондағы баш әлсі Сөйтенгей, Шарқи Түркістандағы жаза лагерда 100 беріватқан ұрқи қырғыншылық вә мәдениет асмаласия жинайетлерге қаршы, Американың Қытайға имбарго юргізмекчі болғанлықы хақыды тоқтылып, Дайш білен жан қылаватқан америкалық амелдарларға му имбарго юргізішіні тәсәвір қыла аламсыз, деді. Қытайның ұйғырларға қаратқан сиясыны Американың Дайш білен болған көрішіге оқшатқан Сөйтенгейге халқара жамаатшылыкедан наразылық инкастыры келішке башалды. Аргентинаның пайтақты Буэнос Айристі өткізілдіған вә ішкі күн дауымнышыдыған 20 дөлет ғорохи башлықла иғыны башланды. Иғынға 19 дөлет рәхбірі вә 15 мың кіші қатнашды. Иғынның нөвәтчі рейсі болған Аргентина президенті иғынға қатнышыдыған мехманланы Косо Салиго көргез мәркізді күтіп алды. Күтівіліштен кен рәхбірлі ақпыратқа епі қалды ічілған адыл сүжіл кәлгісі темісідікі иғынға қатнашды. Шивесияда Қытай саяатчыларыға қартылған агахландыруш видеосы көрліш рекорды яратты. Хаджатхан мәдениетінің несивісі болмаған Қытай саяатчыларының ұдыл келген ерге олтырып тәрет қылшы, әтті Хаджатханында олтырып тамақ еші күшілік наразылық инкасыларына қозғылды. Бұл сәбептің бұл қыл қылмышыларының Шивесияда чекілендіғанлықы хақыда саяат шеркетлері мәқсус Қытай саяатчыларыға тәшвиқат варықы вә видео іштеп тарқатты.